Pamiarsa, Bank Indonesia nyokong panglimbakang usaha mikro kecil dan menengah utawi UMKM malarapan digitalisasi sistem pembayaran QRIS. Bank Sentral taler sampun sumaken antuk setata nglimbakang UMKM mangda sida mawesana ring panglimbakang ekonomi nasional. Kepala Perwakilan BI Bali Trisno Nugroho maosang, muatang utsaha panincapan panglimbakan UMKM. UMKM kaaptiang sida kukuh nampenin kahanan sakadi mangkin. Bank Sentral taler ngicen wantuan santukan BI nyelehin UMKM dahat mawesana pisan sajeroning widang perekonomian saha sida ngicen selah majeng para pamikarya. Sokongan BI nenten wantah marupa modal usaha majeng UMKM binaan, nanging wantu UMKM binaan molihang dana sakadi kredit usaha rakyat miwah kredit mikro saking bank. Pamargin anyar BI Bali majeng UMKM malarapan ngwangun database UMKM berbasis web sane kawastanin Bali UMKM Center sane nyiagayang data miwah profil UMKM saking samian sektor ekonomi ring Bali. Tios madaging data jenis produksi, pemilik usaha, alamat, nomor HP, foto-foto produk sane menarik, taler nyobiahang pangruhan media sosial sane kaanggen antuk promosi miwah info QRIS antuk matransaksi. UMKM inucap pacang ngicen pangruhan miwah gatra pinih anyar indik pelatihan miwah digitalisasi transaksi pembayaran saha penjualan malarapan marketplace. Sane rumasuk nyokong pamargin Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia, Gernas BBI. Pamargin inucap pinaka silih tunggil utsaha pamrintah sane kasayub olih Kemenko Marinvest sareng kementerian sajeroning wantu UMKM ring masan pandemi COVID-19, nanging krama antuk nganggen produk UMKM sane madue kualitas tur nenten kasor yening saihang sareng produk saking dura negara. Ring kawentenan produk-produk UMKM taler patut setata katincapang kualitasipun, mangda para konsumen utawi pengguna sida marasa puas. Malarapan kawentenan program inucap, produk-produk UMKM pacang katumbas olih krama tur UMKM sida ngraksa antuk matangi pinaka penyokong panglimbakan ekonomi Indonesia miwah Bali. Swardika Bisnis Bali nguningayang.